Ten kot ma obsesję na punkcie ładnych dziewczyn, ale szczerze nie znosi facetów. Za każdym razem, gdy widzi piękną kobietę, od razu się przymila. Liże jej nogi, wskakuje na ręce, a nawet chlapie wodą, żeby poszła się wykąpać. Potem chowa się w kącie i podgląda ją spod prysznica, z dziwnym uśmiechem na pyszczku. Czasem aż dostaje krwotoku z nosa, ale wystarczy, że zobaczy mężczyznę i od razu się wkurza. Przez to dziwactwo kotka znajomi przestali wpadać w odwiedziny. Właścicielka wpadła więc na pomysł i ubrała swojego chłopaka jak ładną dziewczynę, żeby nabrać kota. Na początku kot się nabrał, nawet go pocałował. Gdy chłopak pocałował z powrotem, kot zrobił się zawstydzony i nie odstępował go na krok. Ale gdy już myślał, że się zakochał, chłopak zdjął perukę. Kot zamarł, zrozumiał, że to facet i uciekł w panice. A w nocy spiął się mu na głowę i w ramach zemsty puścił ogromnego bąka.